Hello guys, joton lam sogo ang tabo kihisa berna be phaijak tabo lama hamai tongo tabo kihisa nutun bazaro thangna hini phaijak tabo lama hamai tongo naidi sin busu se naithok in dokha naidi onek naithok tabo ke nutun bazaro sabaika nutun bazaro kihisa kamnangoi phaimani tabo bati bo phaina nai tongkha engkai ki tabo nogo thangna hinai phaika nutun bazaro thangoi naidi bati kusumai tongkha tabo bati phaina nai tongkha engkai haini bagoi dakti doi ma phaika nogo bati phaina nai kiba tau Narakel bai muri sadaya balak suka hingkai basana na hinai kisisa muri bai sansu toboi tabok mungana ka bai sai tung tabok sadaya balak hingkai ba kisa sai dengan hinai muri bai toboi tabu salai tung muri di thokai ni kisa tes ke nai kha muri di thoki nai muri bai na ka saman thogo ani bagai thokjakai sai tung ang tabok Hello guys, joton lam soko ani video katalo ang tabo kihisa bolok khaimani parago sini pararong ni kihisa bolok khaimani ani video soesa nai tungdi ano lata tongo ban sini ban obokai ban kuton mano obokai ban obokai ana ama mia phaito mani mia songna hinai obokai mukhum chok salamai tongo mukhum chok to mani naioi mukhum nai to mani anama tabo mukhum bai mia ke songnai bagoi tiarungjak si nogane ami mai sai tongkha bo mai masaya hingke biyak sini biyak no khapur janai gai bini biyak bai angga khapur janai bini biyak bai tangnai masaya khe naidi busu chinai tho ke chocolate toi nui tongkha duita o sagani ke kubungna nai tongkha gai tolani ke kumuyo kha naithok ke tak salo se naithok ke chocolate toi nui tongkha